Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni pen Nu Catholic pawlpi in ah Dedication of the Lateran Basilica ci-in ah Saint John Basilica biakinnpi pawi ni-in ah hong ciaptehsak hi. Hih biakinnpi pen Emperor Constantine kici ukpipa Constantine i hun lai-in ah a kilam hi-in ah AD 324 kum a a kilam ahi hi. Tua ahih manin ah hih biakinnpi pen Rome khuapi sungah a kilam masa biakinn ahih manin ah the mother and all the churches of the city and the world ci-in ah leitung bup ah biakinnte khempeuh i a nu hi ci-in ah min kipuasak in ah zahtakna kinei hi. Tua khit ciangin ah biakinn khempeuh i nu ci-in ah ciaptehna nei ahih manin ah biakinn a dang tampi om hi cih zong i phawk ding kisam a. Tua khit ciangin ah hih biakinn in ah bangzah tan thupi hiam cih leh nungzuipite tawh a kizopna min pua ahih manin nungzuipi John le tuiphumpa John hih mi siangtho nihte min kivawh ahih manin ah Saint John Lateran Basilica ci-in ah biakinn min kipia hi. Tua ahih manin ah hih biakinn Saint John's a kici tuiphumpa Johan le nungzuipi John-te min a kitap ahi a. Tua banah hih Lateran cih a leitang mahmah zong parish ci-in ah a thupi in mualdawn ah a kilam biakinnpi khat Lateran Hill ci-in ah tua sungah a kilam hi-in ah, tua khit teh tua mun a nei ngei innkuante in ah Lateran ci-in ah Laterani, tuate innkuan in ah pawlpi tungah a piakkhiat leitang mun siangtho tungah a kilam biakinnpi hi-in ah, tua ahih manin ah i pawlpi adingin ah a ki-angtanhuai mahmah biakinnpi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih pawi i bawlna in ah bang phawksak hiam? Biakinnpi a kimu thei biakinnpi thupitna, leitung bup ah Catholic pawlpi i kipumkhatna, nungzuipite tawh i kizopna le Topa Jesu le nungzuipite i itna, leitung bup ah ki-it kilemna a omna hih thute hong phawksak hi. Tua ahih manin bang hangin ah hih a kimu thei biakinn zong thupi sa i hi hiam cih i et ciangin i pawlpi in tangthu sungah biakinn a lam ciangin ah zong mawk lam lo a, mi siangthote min kipua in, tua banah mi siangthote i sihna munte ah zong biakinn kilam a, gentehna in ah Saint Peter Basilica cih leh mi siangtho Peter i nungzuipi Peter Pope masa i thahna a thuakna mun ah a kilam hi-in ah, amaute a luangte, Pope-te a luangte zong tua biakinn nuai ah a kikoih ahi hi. Tu-in ah biakinn i lam ciangin ah mi siangtho min kivawh a, tua mi siangthote relics ci-in ah a guh a tangte zong tua biakinn ah kikoih in ah, tua mi siangthote bel in ah biakinn min a kivawh ahi hi. Tua ahih manin biakinnpite in ah min a tuamtuam in ah biakinn i lam ciangin ah i pia hi. Tua lakah biakinn pen a namnam in i khen ciangin ah Pasian tawh kizopna in ah nam guk in ah a kikhen ahi hi. A masa pen in ah Basilica ci-in ah, tua Basilica sung panin ah Major Basilica le Minor Basilica ci-in ah nam nih om a, tua khit ciangin ah Cathedral ci-in ah, tua khit ciangin ah Church biakinn ci-in, tua panin ah Chapel ci-in ah, tua khit teh ei i inn ah i neih Pasian tau cih bangin ah Pasian tawh i kizopna a namnam in ah i nei hi. Tua in ah Major Basilica i cih ciangin ah a bangcite Basilica kici hiam cih leh Pope-te in ah tangthu tawh kituak a biakinnpi a lam, mi siangthote thahna, a kithahna mun ah a kilam cihte, tuate in ah a diakdiak in ah Rome khuapi a om Bishop of Rome ci-in ah Pope-te om ngeina biakinnpite ahi hi. Tua ahih manin Major Basilica a cihna nam li om a, tuate in ah masa pen in ah Saint Peter Basilica, a nihna Saint John Lateran Basilica, a thumna Saint Mary Major Basilica ci-in ah, a lina Saint Paul Basilica ci-in ah, hih bangin ah Rome khuapi ah Major Basilica ci-in ah biakinnpi Pope-te i om ngeina ahi zongin ah Bishop of Rome tua tengah a minthang tua in ah biakinnpi nam li kiciamteh hi. Tua ahih manin ah a diakdiakin tu Jubilee kum sungin ah i et ciangin zong phayaphu ci-in ah tua sungah khualzinte mawhmaina indulgentia ngah nadingin ah tua kongkhakpite ah lut nadingin ah kibawl hi. Tua khit ciangin ah Major Basilica cih pen Pope-te piak hi-in ah Minor Basilica i cih leuleu ciangin ah zong hih tangthu tawh kisai in ah biakinnpi a min nei historic ci-in ah hih a cinhuai misiangthote i thahna thuakna ahi zongin pawlpi tawh kisai in ah a thupi mahmah munte ah kilam biakinnpite hi-in ah tua pen leitung mun tuamtuam US gam ahi zongin ah mundang tuamtuam ah zong Basilica min kipia in ah tua pen Minor Basilica kici hi. Tua ahih manin hih Basilica ci-in ah biakinn a kipiak ding ciangin ah Pope-te ngiat in ah a biakinn a kilamzia zong en in a golna a hoihna ahi zongin tua khit teh a tangthute a kilamna thu et teh hih pen pawlpi adingin ah tamaihuan tangthu in ah a cinhuai biakinnpi hi ci-a ciaptehte pen Basilica ci-in ah Minor Basilica ci-in ah min kipia hi. Tua khit ciangin ah Basilica sangin ah a neu zaw deuh in ah bang kici leuleu hiam cih leh Cathedral kici hi. Cathedral i cih pen diocese khat sungah khat bek om a, tua siarawpa i tutna biakinnpi pen Cathedral kici in ah hih diocese vekpi sungah Cathedral khat bek om in ah tua pen siarawpa i omna, ama i tua mun panin ah Missa biakpiakna bawl nading ama tutmun cihna zongin ah tua pen Cathedral kici hi. Ei Kalita tana dingin ah Saint Mary Cathedral kici hi. Tua khit ciangin ah tua Cathedral sangin ah a neu zaw leuleu ciangin ah church ci-in ah biakinn. Tua ahih manin Mangkam in ah tuamtuam in i nei hi. Tuate pen parish topate omna, Missa biakpiakna kibawlnate church biakinn kici phadiak a, tua bek tham lo-in topate omna ahi lo a khuakhua a i neih biakinnte zong church mah kici hi. Tua khit teh chapel, chapel i cihte pen bang hiam cih leh hih religious te ci-in nungak siangthote zongin tangval siangthote omna sang sunga Pasian tawh kizop nadinga bawlna tuate pen chapel, tuate siangtho pumpi zong kikoih a, tuate pen chapel kici hi. Tua khit teh i inn ciat ah i bawl Pasian tawh i kizop nading zong Pasian tau zong i nei hi. Tua ahih manin ah hihte i et ciangin ah tuni-a i pawi bawl Pasian tawh kizop nadingin ah Pasian itna i lah nading biakinnpi kisam, Missa biakpiakna i bawl nadingin ah biakinn a pualam a kimu thei biakinn a kisapna thu i thei a, tua khit ciangin ah i vekpi a dingin ah biakinnpi i neih banah ei a dingin zong i inn ciat ah Pasian tau zong i nei hi. Tuate pen thupi mahmah hi. Hih pen Pasian tawh i kizop nadingin ah a kisam, a kimu thei mun siangtho, i it Pasian tawh i kizop nadingin ah a siangtho taka i kepcing mun siangtho ahi hi. Tua banah tuni-a i sim Lungdamna Lai Siangtho ensuk leuleu lehang, John a lian 2 a neu 13 pan 22na ciang ahi hi. Tua sungah Topa Jesuh in ah Jerusalem biakinnpi a siangtho sakna ci mai ni. Tua sungah biakinnpi pen vanzuakna, sumzonna ahi zongin ah bawngte, vakhute a kileina, a kikaihna tua pan om ciangin ah Topa Jesuh in ah tua teng siansuah in ah hawlmang a, ka biakinnpi pen vanzuakna in na zang kei un. Kha Siangthote in ah na siangthosak un, Pasian biakinnpi in na zang un ci-in ah Topa Jesuh in ah vaikhak hi. Tua ahih manin ah i et dingin ah a kimu thei biakinn i thupitna i thei hi. Pasian tawh i kizop nadingin ah mun siangtho a kisapna thu zong i thei a, tua khit ciangin ah Pasian i up, Pasian i biak, Pasian noptakin ah biakpiakna i piak theih nadingin ah mun siangtho, a siangtho pen mun zong i neih kul a, tua i lamna siangtho pumpi koihna, tabernacle cihte zongin ah tua bangin ah Pasian tawh kizopna mun siangtho a kisapna zong i thei hi. Tua khit ciangin ah tua biakinn a kimu thei bek tham lo in ah a kimu thei lo Kha Siangtho tenna innpi pen i pumpi zong ahi hi. Tua ahih manin ah tuni Lai Siangtho tungtawnin hi ta leh, tuni a i pawi bawl tungtawnin bang kipuahpha ding hi hiam? Pasian ading biakpiakna i piak nading mun siangtho i neih banah i pumpi mahmah zong Misiangtho Paul in Kha Siangtho tenna innpi ci ahih maninah tua zong i siangthosak ding kisam hi. Tua ahih maninah hih Topa Jesu inah a kimu thei biakinnpi a siangthosak khitteh i lungsim, i pumpi i siangthosak ding hong deih hi. Tua ahih maninah tuninah Kha Siangtho tenna i innpi ahi i pumpi, i lungsim, i lungtang i siangthosak hiam? Vanzuakna in i zang hiam? Sumzonna, sumleina in i zang hiam? Pasian adingin i zang hiam cih kingaihsun ni. Tua ahih maninah tuninah hih i pumpi ahi Kha Siangtho tenna biakinnpi mahmah zong i siangthosak ding, i lungsim mahmah i puahphat dinga Pasian deihna banginah i siangthosak ding kisam hi. Topa Jesu in ka biakinnpi na siangthosak un ci hi. Tua ahih maninah i pumpi mahmah zong i siangthosak ding, amah tungah itna i neih ding, biakpiakna i piak nadinah i pumpi mahmah zong i kipuahphat ding kul a, tua i pumpi i kipuahphat nadinah i lungsim mahmah pan kipan ding hi. Tua ahih manin i lungtang sung mahmah paninah Pasian itna nei inah Pasian deihna zuihnopna lungsim nei lehang, tua leh i gamtatna, i kampaunate hong hoih dinga, tuate Pasian tawh kipawl zo semsem ding hi hang. Tua ahih maninah i kipuahphat dinah a pualam a kimu thei biakinn i thupitna teng i theih khit cianginah tuninah i lungtang mahmah zong kipuahpha in Kha Siangtho tenna innpi i hihsak zawh nang, a siangtho pumpi i hihsak zawh nanginah i pumpi mahmah zong kipuahpha inah tuninah Topa Jesu hong pai leh Jerusalem biakinnpi a siansuah mah banah ka lungsim ka pumpi a hong siansuah ding hiam cih kingaihsun inah tua banginah a siangtho i hih zawh nangin Kha Siangtho tenna innpi taktak i hih zawh nanginah hanciam ni. Tua leh tu laitaka leitungah i buainate in bang hiam? I lungsim mahmah paninah kipuahpha zo lo, Kha Siangtho tenna innpi suak zo lo i hih maninah eite inah leitungah zong buaina a tuak i hi hi. Tua ahih maninah ki-it kilemna a om nading Kha Siangtho tenna innpi i suah zawh nanginah ei i lungtang mahmah pan kipankhia inah hanciam ciat ni cinah tuni tua zah tawh hanthawn hi ning. A za ngai mimal khat kimciat i biak Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.